Malawi Today. Kodi pakati pa Mumba ndi Chakwera akunama ndani? Buka nkhani. Nkhani yonja kuti akuti inu mwanena kuti za fertilizer otsika mtengo wa 4,000 nkanthu. Simukunziwa. Tukumvetsani bwino kapena sana kumvetsani bwino? Andimvesa bwino. Akumvetsani bwino kwambiri ndi. Za fertilizer otsika mtengo MCP dalonjeze? Nine kuli chonchi. MCP sinalonjeze pa fertilizer wa 4,950 waja. MCP never promised that. Koma reducing the price of fertilizer. Yes, sir. Others are doubting if fertilizer can be sold below 5,000 kwacha price. You tell the doubting Thomases. Yeah, no, sometimes we use that phrase. Speaking like a pastor. You tell everyone that doubts that they should no longer doubt. We know who imports fertilizers. We know where they get these fertilizers. We know how much they pay for these fertilizers. They are the ones who have actually assured us that this is a doable thing. Below 5,000 price. I just said so. MCP sinalonjeze pa fertilizer wa 4,950 waja. MCP never promised that. Koma Tonsi Alliance led by MCP. 2019. Tabwerezani pamenepo ndifuna kuti tikumvetseni bwino. Mwatija? 2019. Mu manifesto ya Malawi Congress Party munalibe za fertilizer ochipa. Koma mu manifesto ya UTM zinalimo. Nditamva ineyo monga munthu amene ndapakapo pesa fertilizer ndapita kwa Azerbaijan ku factory ya fertilizer, Kazakhstan, Iran, Benin facility ku Dubai, China. Ndaendako makampani opanga fertilizer. Palibe kumene ungapeze fertilizer ndingo mene uja. Ndadabwa kwambiri. Koma ine nangoti ayi kuna nzathu ndo takamuka ali njira zawo. Nditi tapangano alliance tinafunsana kuti ayi izizi muzaona sokolo munomo muzazindikira bwino pasokolo tikadusa tisakuza ndochita. Ndiyeno talowa mboma anafunzwa nzathu kuti kodi nkhani imeneyi tipanga bwanji kuti ayi zali ndale zimene zakopa anthu kumene kuja. Kukopa zinaja? Kukopa zali ndale kukopa anthu. Oyankhula zimene zinda? Zinachema ina yayi komano atatu ndikufusa fuso limene chifukwa ine ndinayankhula ndi a president Chakwera. Asanakhale president. Anachita comment pa nkhani ya fertilizer otsika. Correct. So mubwera lero kunena kuti sana la Chakwera? Ndunena kuti tidapanga manifesto awiri kusakaniza kuti awa ndi atipanga limodzi. Tinapanga work on trust kuti anzathuwa akukamba chilungamo ndipo nzotheka. Ndiye based on that Chakwera anachita nacho chipinja kuti ayi tenende limodzi. That is why panopa muone Malawi Congress Party ikupita masango yokha. Kukana zitizo zimenezo ngati tipange alliance, which is very important, very important. Tipanga alliance tuonikane bwino manifesto tisagwirisaneso ngati zimenezo mafuta la moto kuti iyayi ngati muli zoti alonjeza tikuzikayikira panopo ndaphunzira tichikane tipompa popeza mkuzo cha mwana MCP sidakane bwanji kuti izi sitingakwanitse izi. Ine ndilangipita wacha kwaseti ndikuyankhula panopa zimene zinachitika time ineyoyo, and this is the truth. Nkhani ya 1 million jobs. Koma ndimafuna iiti imvetsetse bwino. MCP ngati munena kuti zidali za UTM sidanena kuti izi mudzatiyambanitsa ndi wanthu tisanene bwanji. Ndinanena kuti pa nthawi imeneyo tinafunsana mafunso ndi anzathu nena kuti ayi mtima malo izinzotheka. Ndiye pachikhulupiriro kuti anzathuwa sakayikire. Those are learning curves taphunzirapo tiwachitsogolo. That's why we're coming out in the open saying this. Inu munalipo nthawi imene mukakambirana zimene 100% singakambe zokumva yayi ndikukamba zoti mazona ndekha ndithu. Funso la 1 million jobs. Awatu ndaboza 100 million jobs. 1 million. 1 million jobs. Ngani ya 1 million jobs. Imene yesone UTM semene. Malawi Congress Party sinakambe boza 1 million jobs. That's a fact. Koma Tonsi Alliance through manifesto orita kuno ndati mndavwa nyemba ndi ntezo pika limozi tangotenga zawo kuniza ukuteni tipitike chisogolo chimozi mozi fane meneyi. I remember ineyo Akeni Kanodo Banda
atapita kwanza kuti ndine minister of labor, my job is to make sure kuti anthu apeze ntchito apa ndi apa tipange bwanji ananduza nakandodo banda mtoka ufunsa inuyo kuti napita tu ineko nakuti ine nkhamba kama nayi kampeni indale nde Chakwera aukana ndale zimenezo. That is why I need to makunoko akuti usakawauze anthu china chilichonse kafunse zimene akufuna nde ngati pali zile zimene akufuna zimanifesto yathu kaziyankhule. And I took the same approach today whereby I asked the people and funse mafunso ndikamayankha ngati pali zina zoti zikayankha manifesto yathu ndiwauza Malawi kuti zikutere malinga na manifesto yathu. Kuchiteni congratulate amene amaitanitsa federeza ku Malawi kuno timamdziwa, timadziwanso landed cost ya federeza obwera kuno. Zimene timachita kunoku nkuononga anthu akuno ku midzi. Mukamba ife tikunena kuti federeza lisisa mtengo 4,000 nkanthu, tikunena zoonadi zimenezo zichitika. Komanso lidzakhazikitsa fertilizer manufacturing companies mafactory kuno ndiye zidzatsikira zimenezi.